Cta rhiɣ di mec as-qqaren di tẓemmit. بسم الله. السلام عليكم الإخوان المشاهدين الزوار ن قناة n Dima Rif di الموقع العالمي اليوتيوب. نتواجد داكم حاليا دق ijj n lminṭaqa di Teẓrut. Nhar-a nruḥ a necc cwayt. Nruḥ a necc cwayt n tẓemmit di mec as-qqaren di Teẓrut. Porque tehwa-ya teqḍa-yaneɣ Teẓrut. Wah, teqḍa-yaneɣ ṭṭaqa u lmaɛadin. Wah. Iwa, lmuhim, aqa-wem kineɣ Ssi Ɛumar Anejjar, ṣṣadiq n ljamiɛ, itḥeyya kenniw d ssanita zi mec as-qqaren zi Ljabal Laxḍar, zi Teẓrut. بسم الله. Kineɣ Ɛezzi Miludi Iḥyanen. مرحبا بكم، لا ماشي. Ɛezzi Miludi Iḥyanen, itseǧǧa-wem txewwem marra, iqqar-awem بلادكم. Iqqar-awem مرحبا بكم di tmurt-nwem. Wah. Iqqar-awem marra ya rḥet u gget zziyara, gget ṣilat rraḥim, wa itsedḥat. Ay waḥed. Amduk, amduk. Ma mi s-neqqar i warna. Wa ntettu ca kineɣ Saɛid Lɛellali, xseɣ wa t-id-ksiɣ ca di kamira, minzi iḍ ameẓyan. Saɛid, la? Saɛid, wah, Saɛid. Saɛid, wah. Li'annahu ɣarneɣ bu lḥeqq ad neksi iḥenjan imeẓyan di kamira, qec ma yemma. Nuzzu Ɛebd Ṣṣamad-nneɣ, ad neɛdel ibriden mani ma yeǧǧa ca n taddart, ca n tmeḍrin, ca n tmesyida, ad as-neɛdel abrid. Ca n tsebbat, ca n tara, ca n wanu. Mayemmi aqc ɣaman, ay rxu aqc mɛlik matalan abrid yeṣbeḥ. Familya Ɛezzi, Muḥemmadi, Lɛellali, mayemmi wa tisna. Aqc Muḥemmed, yeɛni, yas-d aman yeḥman i Ɛezzi Milud Iḥyanen bac wa yesbu ayt Mizar. Kemmel-d a Ɛumar min tennid bac ad nḥeɣ winat, yak? Mec qa tetteɣ taẓemmit, cek-tiw. Wala maca twatqeḍ ɛad aya ur iḍan ma twassaɣ. Lan dayi mɛlik abrid mawjud, ili nus-d. Nniɣ-as ljaliya, ki mɛawan-ik ljemɛiyya-nneɣ, ad ẓeyyaren ixef-nsen, mi ɣa yeɛdu lɛid, in ca Llah. Ad nemɛawan, ad neɛder ibriden. Ad nṣeɣ, ad neɛder ibriden bac ad tebdx min ittasen familiyat-nsen. Dinni timɣarin-nneɣ lmsakinat, iteɛjib-asent ɣar familiyat-nsen, ẓrant familiya, walakin wa zemma, xaṣṣatan timɣarin qaɛ tinni imeẓyanin, zemmant ad uyant. Walakin tinni timeqqranin wa zemmant ad uyant. Xeṣṣ ṭumubilat tawahent taddart. Ṭumubilat tawahent taddart, wa tif ca, mara tus-d ɣa Pareḍ, ad tedda zi Pareḍ, Mneɛday, Ssenyit, Belɛexas, tawat, Uḍayt, Tiṣḍarit, Suyarit, ṭumubil wa tɛeddu ɣa wahent taddart, mneɛ tamara. Walakin mara neɛdel ibriden ar tiwwura n midden marra. Ad yas di rraḥt, aqc mec nxu, matalan, Ɛezzi Muḥemmadi, mec ɣa as-d-newju rxu dayen tatin ccina. Cukran Ɛezzi Muḥemmadi ɛla listiḍafa, beɛda qa wa ncekkar. Bṣeḥtek, bṣeḥtek a Ɛezzi Ɛumar. Taẓemmit, timǧarin tibeldiyin, zzitun d abeldi. Nneɛneɛ tbarek Llah d abeldi. U neqqim zdat, danita, di ṭṭabiɛa. Zdat-neɣ ipabutan, winat. Wah. Aqc qa yesɣuy. Wah. Qa iṭaḥ bezzayna. Wenni ɣas isem-as, sihni di radin. Memnuɛ aytani di kamira. La, wa zemma, wenni qqaren-as Andandu. Isem-a ma xtarɛet-t-id, ma nisqa. Ṭabiɛi, nisqa. Fransis. Andandu. Andandu. Xayna jwa. Xenni bnadem iqqar-asen ṣḥab ljaliya, xmini d ɣa yasen ɣar wawin-nsen, ayyawen-nsen, ad asen ad ẓan Andandu, ɣarneɣ dayen tati di lkampawat. Aqc min ɣa d-ntas, matalan, xu mara usin-d ṣḥab lxarij, matalan, yus-d ɣar tẓemmit ad icc aqc taɣenjast n tẓemmit, ad icc tabeldact, matalan, ik familiya-nnes, sawa g Iɛzanen, sawa g Barḥuten, sawa g Rḥiyan. Maca mɣan iɛḍun Ɛumar laḥḍ, ɣir nḥaj. Wassi, bismillah. G Barḥuten tuɣa tettess ifassen. Xu nhar-a tebɛed dik n tɣenjact. Wah. Lic? La, waddi, rxu tegga-yi timḥḍit. Rxu tegga-yi timḥḍit. Tatu xseɣ ad cceɣ s ifassen. Wah. Yusa-d ṭṭebsi d ameẓyan ad izeǧǧeɛ marra, wenni ged ṭṭebsi d ameqqran d aziraɛ. Naɛam. Aywa, ci fhim ci Muḥemmed ziɣ. La, Muḥemmed, netta iged service-nnes, tiɣenjayin. Tiɣenjayin. Ɛezzi Bilal Burefruḥ igga tusi d ameqqran, nmenneɛ-it ammu, parce que tanita d tameẓyant, mara tkemmec tijummaɛ dayen ad tefruri marra. Tefruri, ṣaḥiḥ. Ca wa t-neggi. Wallah, ma ca Llah, wa ǧi qa zeɛma. Ɛezzi Milud, aǧ nesqarreb tusin. La, la, ɣa qqim takka. Min zi ṣṣbeḥ wa ci, nniɣ-as yemken tejhed. Qa din qa yawi nta tedɛani. Wa ǧi qa zeɛma ɛla ḥsab rxu. Tura ɣ uma yesqar xu, zi ɣa yecc wa d-idewwex zzem. Ana tadewwixt wa tzemmirt, wa tdewwixt, wa tzemmirt. Iminti. Ma tdewwex. Tgi ifadden. Ad tgi ifadden, ad teqqar-as tazemmirt. La, qad isma cmar iqsed taɛnid. Azect n tmuɛt n Umaɛzi Muḥemmed i tan, tabeldect. Tḥeṭṭ mizit. Kzdi, kzdi, cay. Qlil, min ɣa d-afd cnican. Yeǧǧa. Anta nizem tmuɛt n ḥrir ssaɛa. Min deg dinna. Ḥasdi. Tamzakt, ha. Aqca baryinti. Lundic. Zid. Namcu. Hundic. Zid iwa. Iwa. Ruḥ. Siri maskanuki. Ajjit a Muḥemmed, yella. Ixezza wa, ixezza, iqqar-as ma d-kini. Ǧbunj. Aqzin ma iqseḥ wa tessin, mi kis ɣa tgezi pirikula. Iqseḥ. Maci yarд xafi umi-s-nni ɣa Mulana. Yarд ssiyasa wa, d amcu. Hadi kir seqsa mani ca. Taseqsa Saɛid. Zid Saɛid inaya. Iqseḥ, iqseḥ. Iqseḥ yiwdan. Iqseḥ. Iwɛa, ma iwɛa, ma iwɛa. Iwɛa, iwɛa, ṣafi. Acmar kkiɣ d-ssiwreɣ, di bwada, di d-ssaqni. Maci ɣa ssiwreɣ daki, smi. Waxxa ssiwreɣ, sis. Nica. Kad fadi Saɛid. Ɛac, ɛac, ɛac. Ɛac. Qa yeɛjeb xu, qa yeqzin nti yeɛjeb xu. Wa d ameẓyan. Kabed diha siniwa. Wallah ma trif kda. Provaca. Ha? Provaca. La. Wa ǧewwiz inna ɛni ɣas tini d bed ṣafi di bed. Ḥtta wa. Mutawḥic, twarid. Ḥtta ccwa wac ittcawa, wac iqaca. Lmusgid ddwa i wana ti yefḍiḍen-nni. Xeǧǧfen, xeǧǧfen. Walakin kunna xeṣṣa ɣaci tiri. Bac tuɣa 4 ayyam. Kul 4 ayyam, 5 ayyam, ixṣṣ tig. Simana. Simana. Aṣlan mac tgent idammen dinni. Wa. Wa, tɛernt waḥid. Ama anect-i tuɣa terxuct-i dwar. Zid Ɛebd Ṣṣamed, la yeddu, zid. Zid, zid Ɛebd Ṣṣamed. Ṣafi, ruḥ. Ṣafi, zid, siri maskin. Ḥaydu sirti. Ɛadi. Ɛadi, ɛadi. La, zid, zid. Ɛadi, zid. Ɛadi. Mec teččam bina wala? Kemmel da Ɛumar, mani hiwḍ mqbel-nni. Ḥdani, uẓmit da. Sqejjun wa yeɛni, bac ad tessnet. Sawal xif-inu waha. Ani drus wa. Drus wa Muḥemmed. Zeɛma tḥeṭṭ timǧarin? Cceɛ tgeẓ n zzitun. Ija cwi, cwi, cwi. Aqca mimmi Ɛebd Ṣṣamad ssiwreɣ. Nessawal xu, lḥemdulillah, umi tusa lmubadara ya lixwan, yeɛni xu naɛzem lɛeql-nneɣ, nekkar, jih, jih, jih. Kan di, awaḥ ndi ta Saɛid, awaḥ. Rsqan ḥenjari. Ɛadi. Ɛadi, la, awaḥ ndi qzin essawa. Zmat nta tcek? Zid a xuya Ɛumar. Wa, fehmet? Ic nniɣ, nniɣ umi teḍhar lmubadara-ya n degga n ttenmiya, kuruna-ya, naɛzem tiṭṭawin, xu naɛzem lɛeql-nneɣ, naɛzem urawen-nneɣ. Yeɛni a nemɛawan, a nexdem, ixeṣṣa wa tetten ca, ra d ljaliya, ra ṣḥab tammart, ra. Itsemma ma nebda-d ixeṣṣa a nkemmer, yak? Aywa, ixeṣṣa a nkemmer, wa. Mara wa nkemmer, tebda nejj lxedma deg uzyen, ad d-asen ḍḍiɛaf nnufus a ɣaneɣ laḥḍen. وما أكثرهم di Bni Sidar. Ḍḍiɛaf n nnufus, wa trajan ɣa wi ɣa yiwḍen. Trajan wi ɣa yiwḍen, trajan wi ɣa iggen. Walakin ccin, in ca Allah, neqqar-asen winat. Ɛawed aqqa ḍḍiɛaf nnufus mara ḍeḥḥcen, qa wa ǧǧi xafi ḍeḥḥcen cc weḥdin. X yixef-nsen tamezwarut, wa. Ḍeḥḥcen x yixef-nsen, ḍeḥḥcen x wina mi s qqaren, x ddcar ikemel. U mara win kisen ɣa iḍeḥḥcen x ḍḍiɛaf nnufus, aqqa ḍeḥḥcen xas d amezwar bac ad issen. Wa, nican, ittawi Ṛebbi n ttaman-is. Qa dinni iḍeḥḥec ɣakik, dinni iḍeḥḥec xak, wa ixeṣṣa ad tfarzed. Wa. Fehmet? Arja Ɛumar. Nuḥ عليه السلام. Imi semman Nuḥ. Nuḥ ikker ittru. Ssabab n uqzim. Zawar aqzim. Yenzel xas yana, ma tzawar aqzim, ma tzawar min ixleq Sidi Ṛebbi, ma tzawar Sidi Ṛebbi, ma tzawar min ixleq. Min ixleq Sidi Ṛebbi, netta. Uma uja yettru, ma qad yettru, netta yettru, wa. Igga yana, naqes min semsa. La mexs wa iḍeḥḥec ḥedd wa. Aqqa Ɛezzi Muḥemmed Lɛellali, qa cukran ɛla ḍḍiyafa, da ɣ-iwc ij lkalima ra netta, s lwujud i da d-negga, s min zi tɛana, min ɣa yini i lmucahidin lkiram. Ccin beɛda d ljemɛiyya Qecnus, dɣa الأخ محمد العلالي. Qani ajqu ɛad ccin qa negga s isem n ljemɛiyya rxu, marra winat. Marra rxu rxedmet-a. Negg ṣilat ṛṛaḥim i ddcar n teẓrut n cci. Wa, marra rxu rxedma i ntegga xuya Ɛebd Ṣṣamad, ntegg-itt s isem ur mesqar min ṭaraf. Inni ɣa iẓar vidéo-nni i d-negga, qa negg-d ij n vidéo x ubrid, neffeɣ-d siha mani srusan nnaql lmedrasi diha s wadday. Wa. Neqqar-asen dɛat akid-neɣ li'annahu qa negga-awen ṣilat ṛṛaḥim g ubrid n teẓrut. Bac ad tẓarem ddcar, u waxxa zeg ij uɣezdis wa. Wa. Li'annahu nzemmar ad nṣewwar kulci, ccin. Nzemmar qeṭṭiɣ teẓrut dɣiya. Wallah ḥsen ɛawed l'essence yeɣra, maẓut yeɣra, kulci yeɣra di Lmeɣrib. Muḥemmed meskin, ad t-yeḥfeḍ Sidi Ṛebbi lɛalamin, meɛna kwa da ɣ-yeggi win mesqar cwiṭ n l'essence, ɣa ndewwer ssayt, lmuckil. Wa, ad cwiṭ, ad Muḥemmed. Cti l'essence, yak. Ɣa ṣṣbeḥ, jebdeɣ-d sni, atun. Min ɛeddatun. Min d-isni di Muḥemmed, iqqar d Muḥemmed i tirikum di ljemɛiyya n Bni Sidar li ttenmiya u ttaqafa. Iwa, qqar-as ad yini, iwa, qa negg ɣas ẓẓiyara, rxu qa d lbidaya, qa di lbidaya. Niɣ netta Muḥemmed iwa ɣas wa lḥeqq ad issiwer s ljemɛiyya nhar, netta nus-d ɣas, netta nus-d ɣas, wa. Di lbidaya, rxu qa ntegg win mesqar n lbidaya, ɣaneɣ winat lmuckil-nni ɣa Cempala d yibriden. Ɣaneɣ lmuckil n ddeɛm. Ya rxu, ma tesbeddem ibriden ar dɣa Umpala, ɣa tɛeṭṭa, Pala, ɣa tɛeṭṭa cwiṭ, yah. Ad neqqar-asen i winat lmutaṭewwiɛin, kien ɣa iṭewwaɛen, kien ɣa iṭewwaɛen di ljemɛiyya Pala. Ad nẓeyyar ixef-nneɣ, ad nseɣ Pala. Muḥemmadi. Ɛawen-aneɣ. السلام ورحمة الله. السلام عليكم. مرحبا.